Nyob zoo rau txhua txhua tus ib tsoom phooj ywg, lub sij hawm hmo no kuv los ntsib peb kuj los tham nkaus txog ntawm nyiaj txiag. Yog hais tias koj yog ib tug muaj nyiaj muaj txiaj txhua yam koj ntshaw ntawd nws yuav dhau los koj tej nkaj tug. Tiam sis koj yog ib tug uas tsis tau muaj nyiaj tsis tau muaj kub los txhob maj tu siab txog qhov ntawd, vim tias koj lub neej nws tseem tshuav ntev ntev mus lawm yav tom ntej. Yuav ua cas kom peb thiaj li muaj nyiaj muaj kub coj los mus siv pab pub rau ntawm peb lub cuab lub yig thaum peb tseem neeg nyob rau lub ntiaj teb no. Yog tias koj yog ib tug tub qoob tub loo, koj yog ib tug uas tub tsiaj tub txhu, koj yog ib tug cog xyoob cog ntoo, koj yog ib tug uas cog txiv hmab txiv ntoo thiab ua lwm yam hauj lwm los yog, yeej meem rau siab ua qhov ntawd, kuv ntseeg tias muaj ib hnub koj yuav tau txais paj li dhau los ntawm lub tswv yim thiab tag hauj lwm uas koj tau ua tau xyaum dhau los. Tam sim no nyob rau ntiaj teb no, av mas nqaim kawg nkaus lawm, tib neeg coob zuj zus tuaj, muaj ntau lub tuam txhab, muaj ntau tus tib neeg tau xeeb lub tswv yim tsis ncaj ncees, tau tuaj haub tuaj ntxias tuaj dag hais tias nej tsis txhob mus khwv cog xyoob cog ntoo, ua liaj ua teb, cog pob kws cog txhuv, cog txiv hmab txiv ntoo, tu tsiaj tu txhu. Nej cia li nqa nej tej nyiaj dhau los ntawm nej tej tsiaj txhu tej liaj teb muag, coj nej tej nyiaj tuaj laug tuaj ntxig rau peb lub tuam txhab xwb. Ces nej yeej meem nyob xuab xov tooj kov vij tiv dhau hnub los yeej muaj nyiaj muaj txiaj noj. Txawm yog nej tej me nyuam mus ob peb tiam tom ntej los yeej tsis khwv thiaj yuav muaj lub neej tau zoo. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsis muaj tseeb na, tsis muaj tseeb na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Lub ntiaj teb no nyob rau tiam 4.0 lossis nyob rau tiam 21, av mas nqaim kawg nkaus kiag lawm, neeg mas coob tsis coob npaum li tej ntsaum na. Yuav ua cas nrhiav tau txaus noj, yuav ua cas nrhiav muaj nyiaj txaus siv. Yog li ntawd thiaj xeeb tau tej tus tib neeg uas muaj lub tswv yim tsis ncaj ncees, lawv thiaj los mus koom tes tsim tsa muaj tej lub tuam txhab. Tiam sis kuv ntseeg hais tias tej tus tib neeg ntawd, tej lub tswv yim ntawd nws yuav nyob tsis ntev, nws tsuas nyob ib pliag xwb, yuav piam yuav liam yuav sib yuav puas. Yog hais tias koj yog ib tug khwv noj khwv haus los ntawm lub dag lub zog, lossis koj yog ib tug khwv noj khwv haus los ntawm lub tswv yim, ces yeej meem khwv los ntawm lub dag lub zog, yeej meem khwv los ntawm lub tswv yim, kom koj thiaj tau noj tau haus mus txog hnub uas koj ncaim nyob rau lub ntiaj teb no. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, mam li sib ntsib peb nyob rau txhua lub sij hawm.